Jin nogo kotor sorajagwi mankha khoroksa jawani mang kwthwi. Patikha Dolai Hakor Ambasao. Jin nogo kotor sorajak khoroksa jawani mang kwthwini koktwma manwi patima thaio sogwikha Ambasa naimwthang tei mang kwthwi nohorjakha postmortem khlainani bagwi sakham nogo. Koktwma twi saimankha Ambasa Bet Bazar amchaini 140 no battalion ni CRPF jawani mang kwthwi hwnwi mung Komol Das, umor 26. Mang kwthwi mankha Sodor Karjaloini gym center o CRPF ni jawan Komol Das ni mang kwthwi tikhlaikha Ambasa Police tei 140 no CRPF battalion ni jawan. Tei mang kwthwi amjogwi nainani bagwi Kulai Sohid Dolai Hangkor sakham nogo nohorjakha. Thwinai jawani nok Assam hasteni Baksa hangkoro. Birkhung bai Assam hasteo nohorjakha. Naimwthangni naikolmungni bisingtwino kubui koktwma sijaknai sak sakta langma sachuka hayakhe kubuni borok bai bwtharjakha. 140 BN CRPF, Betbagan Ambasa। আজকে সকালবেলা একটা থানাতে ফোন আসে যে তাদের একজন জওয়ান, নাম হলো কমল দাস, সে তার জিম হলে, 140 BN CRPF gym হলে, জিমের মধ্যে নাইলনের দড়ি দিয়া ঝুলন্ত অবস্থায় সুইসাইড করছে। এই খবর পেয়ে আমরা গেছি, উদ্ধার করে কুলাই হাসপাতালে নিয়ে আসি, নিয়ে আনছি পোস্টমর্টম করার জন্য। আচ্ছা, তার বাড়ি কোন জায়গায় জানা এর গেছে? বাড়ি হইলো আসাম। আর বয়সটা কত? বয়স 26। আচ্ছা।